Bueno, una de las preguntas, o bueno, me gustaría platicar contigo, sería ¿cómo fue el proceso de escritura de Mothership Pocahontas? Das war tatsächlich ein Auftrag für das Schauspiel Frankfurt. Und ich habe mich gemeinsam mit der Regisseurin, Laura Linnenbaum war das damals, mit quasi dem Unterschied zwischen den Geschichten, die man sich erzählt und dem, was eigentlich stattgefunden hat, beschäftigt, insbesondere in Bezug auf Landnahme, koloniale Landnahme ausgehend von Europa. Das war der eine Punkt. Und der andere Punkt war, dass als wir das Stück gearbeitet haben, das war 2015, und das war zu der Zeit, als die rechten Medien dann von der sogenannten Flüchtlingskrise gesprochen haben und sich in Deutschland auch Pegida formuliert hat, also diese Aufmärsche unzufriedener, auch rassistischer Menschen, die Wir sind das Volk deklamiert haben. Und ich habe quasi unter diesem ganz konkreten Gesichtspunkt versucht, einen Bogen zu schlagen von zum einen westlicher Kolonialpolitik zu den, könnte man ja so sagen, ganz konkreten Auswirkungen gegenwärtig, ne? Die man aber nicht als konkrete Auswirkungen sieht, sondern sich wieder versucht, vom Leibe zu halten. Mhm. Anschließend an das hatte ich auch eine ganz konkrete Frage, und zwar habe ich in deinem Konzept gelesen, dass ihr nicht quasi nur mit der Pocahontas-Geschichte gearbeitet habt, sondern auch mit Malinche. Und das fand ich sehr spannend, weil weil ich den Eindruck hatte, was mir sehr gut gefallen hat, ihr habt den Text quasi wirklich übertragen auf Mexiko, und mich würde da sehr interessieren, ob du dazu und zu dieser Art der Adaption, die für mich sehr spannend ist, ein paar Worte sagen könntest. Mhm. Bueno, investigando sobre la figura de Pocahontas, me di cuenta que habían muchas similitudes a partir de la academia, de las investigaciones académicas, en cuanto a ocultar el verdadero trasfondo mitológico de ambas, tanto de Pocahontas como de Malinche. Malinche es un personaje que conozco más por yo ser mexicano, y me fue muy fácil hacer esta similitud y enfatizar estas similitudes en ambas, que particularmente desde el mito de Malinche está caracterizado por la discriminación, por la violencia de género y por el clasismo. Entonces, digamos que esos ingredientes, al momento de investigar la biografía de Pocahontas, veía que seguían repitiéndose, y me pareció como más apropiado hablar de Malinche, puesto que es un personaje mitológico que lo conozco desde, pues, en México de toda la vida. Y bueno, también fue en el proceso de ir investigando sobre estos mitos, tanto Pocahontas y Malinche, fue cuestionarnos por qué el mito sigue permaneciendo hasta nuestros días. Los estudios académicos nos dan una versión oficial de estos dos personajes, no desde el verdadero origen de estas dos mujeres, sino desde los vencedores. Entonces, creo que el encontrarnos con tu dramaturgia ha sido dialogar desde la posición de los vencidos, contar esta historia que no se cuenta y que es fundamental hablar de ella. Mi grito, mi rugido, que destruye ventanas, que quiebra mentes, que rompe huesos, que invoca diosas.
mich hätte daran anschließend, also wenn du was gerade so gut passt, auch interessiert, weil du auch gemeint hast, eben wir haben uns dann auch die Frage gestellt, warum werden diese Geschichten immer noch so erzählt? Und in dem Wir steckt ja schon noch so eine kollektive Arbeitsweise drin. Und mich hat auch eben gelesen, dass, dass ihr ja auch quasi mit, ich glaube, Erinnerungen von SpielerInnen auch gearbeitet habt. Also dass es wie so auch so einen kollektiven Entwicklungsprozess nochmal gegeben hat. Und das würde mich zum einen interessieren, einfach die Arbeitsweise, wie ihr da gearbeitet habt gemeinsam und was für konkrete Materialien dann noch eingeflossen sind von Seiten der SpielerInnen oder des Teams. Sí, bueno, un poco los elementos personales que llevamos en las exploraciones de la obra fue un poco también por la situación que estamos viviendo en este momento con la pandemia del coronavirus. Entonces, fue aproximarnos a la ficción desde este encierro y este confinamiento que llevamos desde marzo. Y el proceso de la obra empezó a finales de mayo, mediados de mayo. Entonces, digamos que fue un poco la solución que pude encontrar para ir entrando a la obra y en el proceso de ir observando lo que las actrices proponían a partir de su propio confinamiento, ahí fui tomando ciertas decisiones que tenían que ver con los discursos personales en relación a la obra, con los discursos personales de las actrices en relación al texto. Y fue en ese proceso que me di cuenta que el texto tiene, bueno, desde mi perspectiva o desde esta situación, me di cuenta que el texto podría también ser contado por las actrices. Quisiera tener un lugar que resistiera la violencia. Que resistiera a la violencia. Lo importante es contar un inicio. Y fue a partir de videos que yo les pedía con ciertas consignas teatrales, que así nos estuvimos comunicando. Entonces cada una desde su confinamiento se filmaba y a partir de imágenes a cada una le repercutía en su vida personal de la obra, de la dramaturgia. Y cada una desarrollaba estas imágenes con objetos personales y con memorias personales también. Y fue de este modo que estuvimos trabajando hasta agosto. Y ahora en septiembre ya nos estamos reuniendo presencialmente para ensamblar, hacer el ensamble de lo que habíamos explorado cada quien en su soledad. Sonreímos. Vertemos nuestros botecitos de pintura. Sonreímos. Sonreímos. Bueno, a mí me gustaría preguntar cómo fue en el momento de escribir la obra, cómo fue la relación con las actrices o este proceso en la escena o estas decisiones que se tomaron en los ensayos del proceso de creación. ¿Cómo fue ese ensamble con la dramaturgia? Es war ganz schön, weil als ich das Stück entwickelt habe, war ich in was das hieß AutorInnenlabor und das war so konzipiert, dass man die Möglichkeit hatte, auch tatsächlich gemeinsam an dem Text zu arbeiten, weil normalerweise ist es im Stadttheater, also System, doch
leider oft so, dass alle natürlich sehr wenig Zeit haben und die SpielerInnen noch in wahnsinnig vielen Produktionen sind und dann das eine wahnsinnige Überbelastung wäre, noch mit ihnen so Stückentwicklungen zu machen. Es war in dem Fall aber nicht so und tatsächlich hatte ich eine sehr rohe Fassung und konnte dann mit den drei SpielerInnen, 2 Frauen und einem Mann, den Text zum ersten Mal lesen und habe dann auch wirklich nochmal thematisch sehr viel verändert, aber auch sprachlich nochmal ganz anders geformt auf das Feedback hin. Und dann haben wir den Text gemeinsam zu Beginn der Proben aufgeteilt und dann auch noch viel herumgeschoben während des Prozesses. Und ich mache da mal einen Punkt und dann rede ich weiter. Gut, danke. Ja, und die Fassung, die du hast, ist aber, muss ich sagen, das ist, ich habe dann quasi für den Verlag nochmal ein schönes Dokument draus gemacht. Die Fassung, die wir gespielt haben, sah ein bisschen anders aus. Da war natürlich alles aufgeteilt auf 3 Leute und auch noch viel gestrichen und ein bisschen was umgestellt. Das war ein weniger ordentliches Dokument. Ich finde auch grundsätzlich ist für mich ein Theatertext ein Teil der Aufführung. Und so möchte ich das auch gerne verstehen und nicht quasi etwas, was ich am Schreibtisch fertigstelle und da müssen Leute damit arbeiten, sondern einfach wie ein Angebot für einen Probenprozess und versuche deswegen eigentlich auch immer mit SpielerInnen und auch Regie und auch Bühne öfters zusammenzuarbeiten und arbeite mittlerweile eigentlich auch soweit möglich in Teams. Mache mit denen mehrere Produktionen. Auch mit der Regisseurin habe ich noch andere Produktionen gemacht. Das war ganz schön. Dann würde ich auch nämlich nochmals vielleicht so eine allgemeinere Frage stellen. Also sie ist so ein bisschen, eigentlich sind es 1,5 Fragen. Ich habe gelesen, dass du ja also ganz auch so wie ich bin ja auch nicht nur Autorin, sondern ich bin auch Dramaturgin, ich übersetze und ich unterrichte auch und dass du ja auch schreibst, produzierst, spielst, also ganz unterschiedliche Professionen in dem Theaterbereich und da würde mich einfach interessieren, wie du Theater verstehst oder was dein Zugang ist einfach zur Theaterarbeit und wie du findest oder wie es dir möglich ist und ob das jetzt unter den momentanen Auflagen einfach noch zu machen oder in der momentanen Situation der Pandemie. No es tanto una decisión como tal, el dedicarme a la producción, a la dramaturgia, sino que me he visto en distintas situaciones que me ha llevado a eso. Muchas de estas situaciones han llegado por la necesidad de subsistir, porque acá en México, bueno, no sé en tu país, pero acá en México uno tiene que diversificarse en el quehacer artístico. Y esta es la primera obra que yo estoy dirigiendo y las decisiones que, bueno, en cada área es muy distinto, tanto en dramaturgia, en producción. Acá en este momento que me está tocando dirigir, digamos que engloba todo, tanto la producción, la dramaturgia, la actuación en algún momento. Entonces, creo que también es una fortuna tener este panorama más amplio del quehacer artístico. Me gustaría saber cómo fue en el 2015 la creación del espectáculo frente a toda esta situación social que se estaba viviendo de la crisis de los refugiados que ayer, bueno, nos estabas contando al principio de la charla en la pregunta que te hice, que hubo una crisis social importante y cómo esta crisis social influyó en las decisiones artísticas que tomaron para el espectáculo. Also zum einen, war das am Anfang gar nicht so geplant und ich hatte am Anfang wirklich diesen Pocahontas-Stoff.
da gibt es auch relativ gute kulturwissenschaftliche Texte von einem Autor namens Klaus Teweleit dazu. Der hat sehr viele Bände darüber geschrieben und habe eigentlich damit angefangen und war dann wirklich in der Situation in Frankfurt die ersten Male hinzufahren und es gab diese ersten Pegida-Demonstrationen. Und habe dann angefangen, erst darüber nachzudenken, dass ich den Bogen eigentlich bis dorthin schlagen muss im Text. Und was jetzt die Textarbeit betrifft, mit der sie erstmal angefangen hat, war die große Herausforderung zum einen mit dieser Sprache, die dort verwendet wird, natürlich zu arbeiten und die in einer gewissen Weise auszustellen, ohne die aber zu reproduzieren, ohne die Rassismen zu reproduzieren. Und das war tatsächlich auch im Probenprozess ein wahnsinnig langer Gesprächsstoff. Was davon kann man sprechen und wer vor allem auf der Bühne kann das sprechen, weil wir hatten den Cast aus 2 Frauen und einem Mann und das macht natürlich einen großen Unterschied, ob die Sätze jetzt, also alles auch weiße deutsche Cis-Menschen und dann macht es natürlich einen Unterschied, auch da schon, ob das der Mann sagt oder die Frau und natürlich haben wir uns auch viel mit der Frage beschäftigt, dass ja letzten Endes im Text oft eine Täterperspektive eingenommen wird oder vielleicht auch dekonstruiert wird, aber die Menschen, die es auf der Bühne sprechen, ja tendenziell auch einer Mehrheit angehören und wie man damit umgeht und das war irgendwie ein großes Gesprächsthema während der Proben und ich weiß gar nicht, inwieweit ich sagen kann, inwieweit das formal beeinflusst hat. Ich würde sagen, in der Richtung natürlich, dass man nicht in den Naturalismus geht. So. Weil einfach die Gefahr zu reproduzieren in diesem Naturalismus wahnsinnig groß ist. Deswegen hat mich eben auch deine Arbeitsweise wahnsinnig interessiert, die ja, finde ich, auch eher in so eine, klingt so wie eine performative, fast installative Richtung geht oder eben so ein kollektiver Arbeitsansatz. Sí, a mí también me causaba, bueno, yo al principio, al momento de leer la obra, decidí que fueran mujeres las que contaran esta historia, precisamente porque me interesaba mucho esta postura de las actrices frente a este texto y que las actrices pudieran interpretar los papeles masculinos, no para generar polémica, sino porque me parecía lo más congruente con todo el universo que engloba la obra, con todas las imágenes que tiene la dramaturgia. Y sí, justamente también tuve la misma inquietud, sobre todo ahora de estar montando el espectáculo y ver y oír estas palabras a las que haces referencia sobre sobre esta discriminación y este abuso y violencia de género, me parecía muy perturbador el hecho de que lo estuviera diciendo una mujer a otra mujer. Y eso creo que ha llevado a que la experiencia pueda girar en torno al performance y a las acciones con esa misma contundencia. Me lleno de rabia. Mis ojos, las ventanas del alma, arden desde dentro tan intensamente que no parpadean. Ich fand tatsächlich, das hätte mich ohnehin auch noch interessiert. Also ich finde es auch wahnsinnig schade, dass ich es nicht, also Video vielleicht, aber nicht live sehen kann, deine Arbeit, weil mich auch die Besetzung mit ja nur Frauen auch total interessiert und mich natürlich auch da auch so nochmal das Gespräch auch mit dem ganzen Team interessiert hätte, weil ich mich erinnern kann, dass für mich tatsächlich, also ich war ja 2009 schon mal in Mexiko und das war für mein Schreiben oder auch für meinen Denkprozess sehr prägend, weil ich mich damals oder sowieso in den Texten eben viel mit Übergriffen beschäftige und damals so einen Text hatte, da gab es häusliche Gewalt, aber das war alles sehr lyrisch und
Und da hatte ich dann einen Workshop und da kam dann das Feedback, ja, das ist ja irgendwie schön so, aber wir haben einfach andere Probleme. Wir sind der ganz anderen gesellschaftspolitischen Realität von Sexismus und der damit verbundenen Gewalt ausgesetzt. Und da hätte mich auch interessiert, ob es Ihnen mit dem Text, also ob es euch mit dem Text auch ähnlich ging oder ob das auch eine Möglichkeit war, über den Text vielleicht auch die eigenen Geschichten zu erzählen. Aber ja, genau, es ist einfach wahnsinnig schade, dass der direkte Austausch nicht möglich ist. Ja. Sí, sí hay cosas que resuenan inevitablemente porque digamos que la situación de migración infantil en México también es algo bueno, y los abusos que hay alrededor de todo eso es algo que está impune, tanto para los niños que vienen de América del Sur para llegar a Estados Unidos, como los mexicanos, los niños mexicanos que viajan solos ilegalmente a Estados Unidos. Entonces, hay muchos elementos como la frontera que resuena con una contundencia pues muy profunda. Hay una frase en tu dramaturgia que habla sobre los ríos coagulados de sangre o de cuerpos. Y inevitablemente a nosotros como compañía nos viene el río Bravo, que es el río que divide la frontera, el río que está en la frontera entre México y Estados Unidos, que es un río en el que, como bien dices, es un río coagulado de cuerpos. Entonces, son temas que nos resuenan mucho. Por ejemplo, también el incendiarse, la persona que se incendia, y ver en los periódicos todos los días cómo encuentran los cadáveres de mujeres calcinadas en el Estado de México o en el norte del país o en cualquier parte del país, pues claro que nos toca. Y así como esas frases de tu texto, son frases que nos hacen todo el sentido y siempre es la pregunta constante: ¿por qué sigue sucediendo eso? ¿Por qué, por ejemplo, investigando sobre todo este universo de Malinche, también hay relación en cuanto a la actualidad del texto que has creado? Por ejemplo, para nosotros era muy interesante relacionar estos incendios de los que habla tu obra con un dato histórico de la conquista que los cronistas de la Nueva España redactan, y hablan sobre las mujeres cuando eran tomadas como botín de guerra, perdían el derecho de llamarse mujeres y pasaban a ser llamadas piezas, como cualquier objeto. Y digamos que eso no ha cambiado mucho en la actualidad, desafortunadamente. Pero nos preguntamos por qué constantemente durante el montaje, ¿por qué pasa eso? Y es la permanencia del mito de Malinche, de Pocahontas, que da la razón a una serie de atrocidades que todavía hasta la actualidad siguen sucediendo. Tratamos de hacer esas preguntas al público, de parar un momento con la ficción y preguntar por qué siguen responsabilizando a Malinche de muchas cosas cuando la responsabilidad es del ciudadano en nuestro presente. Y vaya, otro dato que también mezclábamos durante la investigación de Malinche
y estos incendios, este incendiarse que tú haces referencia en la obra, también lo relacionamos con un dato histórico que consistía en marcar a la gente con fuego. Es decir, se quemaba a los presos, a los presos de guerra se les quemaba con fuego en la cara para saber que eran parte de ese botín de guerra. Entonces, eran datos que fuimos relacionando con la dramaturgia y también fue muy enriquecedor ir escuchando las propias experiencias de las actrices, sus propios universos. Una de las actrices viene de Mérida, Yucatán, que tiene una situación particular sobre la mujer. Otra de las actrices viene de Tijuana, del punto extremo del país, que también tiene una situación particular porque está cerca de la frontera con Estados Unidos. Y otra de las actrices es de acá de la Ciudad de México. Entonces fue muy interesante ir hilvanando estas experiencias con los datos históricos y las imágenes poderosas que el texto contiene. Y pues a nosotros, a nosotras, y a mí, claro, nos encantaría que en algún momento puedas venir y que puedas acompañarnos acá en algún ensayo o función. Ja, vielleicht gibt es ja noch ein nachträgliches Kennenlernen im nächsten Jahr oder so. Oder ich fahre mal privat nach Mexiko. Yo quiero preguntarte sobre este tema de las fronteras. En el texto es muy interesante porque habla de las fronteras físicas, es decir, las fronteras geográficas que divide un territorio de otro, y las fronteras corporales, las fronteras ideológicas también. ¿Qué fronteras? Y habla mucho de las fronteras que se pueden vencer, que pueden vencerse, que pueden invadirse. ¿Tú qué fronteras piensas que todavía no se pueden vencer? Que todavía no pueden ser invadidas. Viele. Also ich denke, die Schwierigkeit ist ja, dass um eine Geschichte zu schreiben, die eine Macht erhält, oder eine Erzählung, die eine Macht erhält, müssen ja immer einfach werden ja immer Grenzen gezogen zu Kontrollzwecken. Ne? Das heißt, es wird eine Grenze gezogen zwischen denen, die HeldInnen dieser Geschichte sind, und allen anderen, die entweder am Bildrand stehen oder gar nicht in der Geschichte, also nicht mal am Bildrand stehen, sondern quasi unsichtbar gemacht werden durch die Geschichte. Also insofern, das ist jetzt so eine abstraktere Antwort darauf, finde ich, es gibt wahnsinnig viele Grenzen, und das ganz konkrete Beispiel dafür wäre ja, also wenn ich jetzt aus meiner europäischen oder österreichischen Perspektive spreche, einfach dieser sich ständig erstarkende Glaube an den Nationalstaat. Zum einen als Nationalstaat, zum anderen auch in seiner mittlerweile eigentümlichen Form der Europäischen Union, die ja eigentlich etwas anderes sein sollte und jetzt aber wie eine Union ist, einfach damit man gemeinsam Grenzen stärker zieht gegen andere. Und ich kann die Frage, glaube ich, gar nicht so beantworten, weil ich den Eindruck habe, dass immer weniger Grenzen überwunden werden und Grenzen immer enger gezogen werden, und dass zum einen eine gesellschaftspolitische Situation im Moment gerade ist, zum anderen aber auch daran liegt, dass es einfach total schwierig ist, eine Utopie zu denken, oder weil das ja eigentlich so ein Versuch wäre, Grenzen zu überwinden, und dass das oft daran scheitert, dass
jetzt vielleicht aus einer eher linken Perspektive gesprochen, man dann auf keinen Endpunkt hindenken möchte, weil das ist Kitsch, und dann aber vergisst, dass der Utopie ja eigentlich der gemeinsame Prozess dorthin sein könnte. Und dass die einzigen, die eine Utopie denken können, also jetzt auch aus meiner Perspektive einfach gesprochen, gerade die Rechtsextremen, sind ja eine Utopie einfach die Auslöschung von ganz viel ist und der komplette Umsturz. So. Aber dass ich finde, dass der Versuch, Grenzen zu überwinden, eigentlich immer darin liegt, in einer Art von gemeinschaftlichem und solidarischen Lebens- und auch Arbeitsprozess, der eigentlich nicht voneinander zu trennen ist. Mich würde als Rückfrage, wenn ich darf, noch schnell nur interessieren, wie du die Frage beantworten würdest. Also deine eigene Frage, das genau. Creo que la frontera más importante es la postura que uno toma frente a las cosas. Y en la obra lo veo muy reflejado en estas imágenes, en estas frases que mencionas sobre el humano que se incendia, que se prende fuego, así porque no estoy de acuerdo con lo que está sucediendo, con las injusticias. Entonces creo que la frontera más importante es resistir en esa postura que se tiene frente a la adversidad, y eso es lo que siempre también nos hemos estado cuestionando en la obra. Por eso también dentro del concepto hemos decidido ir en torno al performance justamente por encontrar otro tipo de fronteras o de romper esa frontera al momento de la creación. Y esta relación que haces con el texto de las personas que están, de esas personas que están fuera de la frontera, y cómo, o sea, me parece muy interesante cómo estas personas que están fuera de esta frontera, fuera de cómo puede relacionarse con el ser salvaje. Na, ich würde, glaube ich, sagen, also ich meine, es ist ja eine Zuschreibung von einer diskriminierenden Machtposition, und ich würde einfach sagen, die Wilden sind meine Kolleginnen, meine Freundinnen, die Menschen, mit denen ich mich umgeben will. Das sind, glaube ich, die Leute, mit denen ich wie eine Bande bilden will oder auch versuche zu bilden, und genau so. Pues muchas gracias. Gracias, fue muy interesante. Gracias a Cátedra Berman también por el espacio. Ja, danke auch von mir für das schöne Gespräch und genau, und auch an alle, die es möglich gemacht werden. Das war sehr interessant und eine gute Premiere, und schöne Grüße an das Team.